I'ma always win. Frank Bailey. Let's go. Yeah, make it look easy. Hey, stand up guy, boy, I'm 10 toes. Big body pull up in a Range Rover. I can change the whole game when I say so. I pull up, shut it down, yeah, they know. Running this game ain't a thing for me. I never switched up, no change in me. The only thing changing this season, you go against me, then you know that you tweaking, okay? Cause baby, I'm him, I be on 10. Two-stepping in the party, I do not dance. Watch how I move, make it look easy. Counting up wins, that's part of the plan. Blackmail, taking up my haters a CC. That can't fail, I'm the reason we repeat. I'm knee deep, need a dub, best that you seek me. I'm too sick, yeah, I know I make it look easy. Easy, yeah. Tell them don't try to play me. Yeah, I'm drippy on the daily. They can never count me out, they can never count me out, I know. They can never count me out, they can never count me out, I know. I make it look easy, make it look easy. I know. Make it look easy, make it look easy. I know. I make it look easy, too smooth, I make it look easy. I know we make it look easy. Make it look. I know. Love, shoot my shot, better play up. Zapraszam wszystkich na galę. 23 maja, Arena Rafako. Po raz pierwszy w moim rodzinnym mieście, gdzie będę miał duży zaszczyt zakończyć moją karierę w walce wieczoru na gali Silesian MMA 26 w Raciborzu. Zapraszam wszystkich, musicie tam być. Tutaj nie ma miejsca na przypadek. Tu liczy się charakter, dyscyplina i gotowość do działania. W Brooklyn Gym budujemy nie tylko formę. Tutaj kształtujemy charakter i mentalność zwycięzcy. MMA, boks, kickboxing, trening motoryczny i przygotowanie siłowe dla tych, którzy chcą wejść do walki gotowi na wszystko. Nowoczesna siłownia, zajęcia fitness, od zumby po frogi i treningi grupowe. Dla tych, którzy kochają ruch i energię. Squash dla fanów dynamiki, strefa spa i regeneracji dla tych, którzy wiedzą, że prawdziwa forma to balans między wysiłkiem a odpoczynkiem. Nieważne, jaki jest twój cel, liczy się to, że masz miejsce, w którym możesz wejść poziom wyżej. Brooklyn Gym Racibórz. Tu rodzi się siła. Tu zaczyna się twój progres. Cześć, nazywam się Ola. A ja Dawid. Jesteśmy lokalnym cateringiem dietetycznym, który działa już od ponad 11 lat. Codziennie dostarczamy świeże posiłki pod same drzwi na terenie województwa śląskiego i opolskiego. Na naszej stronie www.dymelcateringdietetyczny.pl znajdziecie wiele diet dostosowanych do swoich potrzeb lub dzwoniąc do mnie pod numer telefonu 723 501 191. Jako jedyni w Raciborzu połączyliśmy dietę z treningiem i to wszystko w jednym miejscu, w naszym studiu treningowym Balans. Dla nas zdrowy tryb życia to nie tylko dieta, to cały system działania. Od lat wspieramy sportowców, młodzież i najmłodszych, między innymi Cross Training Racibórz, Akademię Ruchu, Piotra Żurawika, Junior Training i Łamator Racibórz. I tym razem z dumą wspieramy galę Silesia MMA, która odbędzie się w Raciborzu. Serdecznie zapraszamy na oficjalne ważenie już najbliższy piątek przy ulicy Ryblickiej w Auchan. A następnego dnia widzimy się na gali głównej Silesia MMA, która odbędzie się w arenie Rafako. Nie może was tam zabraknąć! Let me see you drop. Już w najbliższą sobotę, 23 maja, widzimy się u nas w restauracji Ogniem i Dymem przy ulicy Chopina 21 w Raciborzu na oficjalnym afterparty po gali Silesia MMA. Połączona ta impreza będzie z otwarciem naszego ogródka, więc będzie się działo. Do zobaczenia już w sobotę. Pozdro!
get fly. Put it in ride or die. Światło wpada do domu, rolety cicho unoszą się w górę, a dzień zaczyna się po Twojej stronie. W Realu Okna wybierzesz okna, drzwi, rolety i bramy spośród wielu producentów. Zapewniamy pomiar u klienta i fachowe doradztwo. Realu Okna, ulica Mariańska 2A w Raciborzu, na parkingu przy Nerce. Realu Okna. Otwieramy dom na więcej. Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy ze słonecznego Raciborza. Dzisiaj przed nami gala Silesian MMA 26 oraz VIP 16. Ja nazywam się Sebastian Szczerek i będę komentował tą galę wspólnie z Jakubem Krzysiakiem. Dzień dobry. Dzisiaj mamy naprawdę wspaniałych 15 pojedynków podczas tutaj wieczoru w Raciborzu. Silesian MMA także wita tutaj po raz pierwszy. No i mamy już taką ciekawą wiadomość do przekazania. Sold out. Wszystkie bilety zostały sprzedane, hala będzie wypełniona po brzegi, także kupujcie pay-per-view, silesianmma.pay-per-view/stream.pl. Zresztą tutaj macie na dole ekranu link. Mamy dzisiaj 15 walk. Może Kuba, ty powiesz więcej, bo wiemy, że tam jest 5 boksów walk, Mamy 1 5 K1. razy boks, raz K1, 9 razy MMA, dużo śląskich talentów, dużo twardych, mocnych graczy. Ja się nie mogę doczekać. I jeszcze przypomnijmy, że pierwszy pojedynek jest oczywiście na ogólnodostępnej Darmowej transmisji. w YouTubie i na Facebooku. Tak, to jest darmowa transmisja, aby was jeszcze bardziej zachęcić, żebyście kupili pay-per-view na dzisiejszą galę. A naprawdę będzie się działo. Ostatnia walka to będzie takie ukoronowanie dla dwójki zawodników, która będzie Zawodników dzisiaj kończy kończyła karierę zawodową. będzie kończyła tutaj właśnie karierę. Także nam pozostaje jedynie zaprosić was do oglądania. Pierwsza walka, darmowa transmisja na kanałach Silesianu i VIP-u, a później, tak jak wspomniałem wcześniej, na dole macie adres silesianmma.payperview/stream.pl. Kupujemy, oglądamy, wspieramy lokalnych, śląskich zawodników. Hold up. Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. Cause you play a roulette with each step. I progress, no less. Go ahead and place your bets. Cause we know where we at, we know we top tier. Cause all the hate that you bring, we know it stops here. I'm taking off like a rocket here and stopping here. It's strange how they cannot see the future, but see profit here. Wait up. We gon' always win. Promise that that's not a promise, yeah, that is a threat. You know that I promise to bring the team commas. When the whole team win, that's when you flex. Win, and I'ma do it again. Watch me win, then watch me do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss, no loss, no loss. Look, I'ma always win. We already know that we the coldest. Watch me heat it up, let me focus. I'm going toe to toe with foes. I know they notice. I kick in doors, they only hope for closing. Why? Cause they know I go again and go again. And when they get it dry, I'm the one that can make it flow again. Talk to me nice, my team, they ready to go again. Running into us, we'll gladly send you home again. Yo, we don't talk, better know the grind won't match my walk. I'm a cheat code, I don't take no loss. Making no sense, run up the scope. Cause all I do is win, and I'ma do it again. Watch me win, then watch me do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss, no loss, no loss. Look, I'ma always win. I'm winning again and again and again, and it's all on repeat. I'ma just sit at the top 'cause I'm running it, dog. On me, I don't know defeat. Had to get back on the Raciborz
Racibórz. Szanowni Państwo, 23 dzień maja z hali Rafoko Racibórz. Witamy serdecznie, przed nami niesamowite emocje tutaj w klatce, w samym sercu Raciborza. 23 dzień maja, Karol Garncarz, KG13. Witam Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie. Przed nami 15 elektryzujących starć. Najpierw karta Walcz i Pomagaj 16, a następnie Silesian MMA 26 z walką wieczoru Białas kontra Dombal. Szanowni Państwo, czekaliśmy na ten moment. Po raz pierwszy historyczna gala w Raciborzu. Czujemy się tutaj bardzo dobrze. Przyjemnie jest patrzeć na pełne trybuny, na pełną halę, gotową do niesamowitych emocji. Przed nami 15 pojedynków w różnych formułach. Będą to starcia w boksie, w K1, w MMA, semi-pro oraz w tym zawodowym. Jedno wiemy na pewno, będzie się działo i już teraz mogę Was zaprosić na naprawdę elektryzujący, gorący wieczór w Raciborzu. Jeszcze raz, dzień dobry Racibórz, pokażcie, że jesteście już za moment. Rozpoczynamy emocje podczas walki Pomagaj 16 oraz Silesian MMA 26. To jest moment na brawka, tak, obudźmy się, szanowni państwo. Jesteśmy tutaj razem wszyscy po to, by elektryzować się naprawdę ciekawymi starciami. Kilkudziesięciu zawodników wejdzie dziś do klatki, by dać wam emocje, by dać wam pazur, by dać wam power i mamy szczerą nadzieję, że tak będzie. Zaczynamy więc prezentację zawodników gali Walcz i Pomagaj 16 oraz Silesian MMA 26. Zawodnicy są gotowi, sztab jest gotowy, technicy są gotowi i teraz pytanie, Racibórz, czy jesteście gotowi? A więc rozpoczynamy od pierwszych zawodników. Przygotujcie się i przywitajcie ich gromkimi brawami. Jako pierwszy zapraszam z klubu Fighting Club Ostrawa Zdenek Gazik. Łamator Racibórz Olaf Jabłonka. Kangur Jim Kacper Jajczyk. Warriors Katowice Mateusz Chwałek. KSW Gorilla Głubczyce Robert Ripa. Bokserski Klub Sportowy Jastrzębie Damian Gąsior. Maximus Sułkowice Szymon Liszka. Chimera Combat Academy Mateusz Cendal. Oktagon Team Cieszyn Kacper Kula. Warriors Katowice Kacper Friedrich. Łamator Racibórz Kamil Góralczyk. Wściekłe Pięści Węża Szkoła Boksu Wojciech Lechuń. UKS Boks Głogów Konrad Samul. Bokserski Klub Sportowy Jastrzębie Antoni Szefo Brzozok. Grappling Kraków Patryk Klak. Oktagon Team Cieszyn Kacper Kaczmarek.
I walka wieczoru, karty Walczy Pomagaj 16 jako pierwszy. Michał Bartolo Bartosik. Z klubu Amator Racibórz Patryk Twardy. I przechodzimy już do karty walk Silesian MMA 26. Jako pierwszego zapraszam do klatki Ryszard Raszkiewicz. Jego rywalem będzie Tomasz Kolcun. Z klubu Tornado Team Świętochłowice Michał Musiał. Czarny Smok Wodzisław Śląski i Fight Club Ostrawa Szymon Milion. Shark Top Team Bytom Jakub Klasik. Łamator Racibórz Dawid Szaman Szulcek. Silesian Cage Club Olaf Kosiński. Oktagon Team Cieszyn Daniel Malinowski. Co-main event karty Silesian MMA 26 jako pierwszy Adam Lazar. Jego rywalem z klubu Amator Racibórz Radosław Wcisło. I czas na walkę wieczoru, main event karty walk Silesian MMA 26. Jako pierwszego z klubu SFC 24 do klatki zapraszam. Przed wami Grzegorz Białas. A jego rywalem z klubu Czarny Smok Wodzisław Śląski Fryderyk Dombal. A więc, szanowni państwo, to są bohaterowie karty Walcz Pomagaj 16 oraz Silesian MMA 26. Zróbcie dla nich potężny hałas! Podoba mi się ta energia. Zawodnicy zostają jeszcze w klatce. Zostają jeszcze zawodnicy tutaj z nami. Organizatorzy, sponsorzy, partnerzy naszego wydarzenia. Organizatorem gali Fundacja Silesia Dawid Kurtysiak. Pozostali partnerzy i sponsorzy to Ralu Okna, honorowy patronat miasta Racibórz, klub Łamator Racibórz, OSIR Racibórz, Radio Vanessa, Hermes, Skup Złomu, Alumet, restauracja Ogniem i Dymem Barbecue, Dymel, catering dietetyczny, Brooklyn Gym, DBX Bushido, grupa Wolf, MG Customs, kosmetyka samochodowa, Centrum Aplikacji Folii, King Reklamy, terapia manualna Ali Nurbagandow oraz Mr. Misiek Barber. Obowiązki organizatorskie, sponsorskie i techniczne są za nami. Ci zawodnicy są już gotowi. Dziękujemy na ten moment. Już za chwilę, już za kilka chwil pierwszy pojedynek gali Walcz Pomagaj 16. Zaczynamy!
Tutaj nie ma miejsca na przypadek. Tu liczy się charakter, dyscyplina i gotowość do działania. W Brooklyn Gym budujemy nie tylko formę. Tutaj kształtujemy charakter i mentalność zwycięzcy. MMA, boks, kickboxing, trening motoryczny i przygotowanie siłowe dla tych, którzy chcą wejść do walki gotowi na wszystko. Nowoczesna siłownia, zajęcia fitness, od zumby po frogi i treningi grupowe. Dla tych, którzy kochają ruch i energię. Squash dla fanów dynamiki, strefa spa i regeneracji dla tych, którzy wiedzą, że prawdziwa forma to balans między wysiłkiem a odpoczynkiem. Nieważne, jaki jest twój cel, liczy się to, że masz miejsce, w którym możesz wejść poziom wyżej. Brooklyn Gym Racibórz. Tu rodzi się siła. Tu zaczyna się twój progres. Cześć, nazywam się Ola. A ja Dawid. Jesteśmy lokalnym cateringiem dietetycznym, który działa już od ponad 11 lat. Codziennie dostarczamy świeże posiłki pod same drzwi na terenie województwa śląskiego i opolskiego. Na naszej stronie www.dymelcateringdietetyczny.pl znajdziecie wiele diet dostosowanych do swoich potrzeb lub dzwoniąc do mnie pod numer telefonu 723 501 191. Jako jedyni w Raciborzu połączyliśmy dietę z treningiem i to wszystko w jednym miejscu, w naszym studiu treningowym Balans. Dla nas zdrowy tryb życia to nie tylko dieta, to cały system działania. Od lat wspieramy sportowców, młodzież i najmłodszych, między innymi Cross Training Racibórz, Akademię Ruchu, Piotra Żurawika, Junior Training i Łamator Racibórz. I tym razem z dumą wspieramy galę Silesia MMA, która odbędzie się w Raciborzu. Serdecznie zapraszamy na oficjalne ważenie już najbliższy piątek przy ulicy Ryblickiej w Auchan. A następnego dnia widzimy się na gali głównej Silesia MMA, która odbędzie się w arenie Rafako. Nie może was tam zabraknąć! Let me see you try. Już w najbliższą sobotę, 23 maja, widzimy się u nas w restauracji Ogniem i Dymem przy ulicy Chopina 21 w Raciborzu na oficjalnym afterparty po gali Silesia MMA. Połączona ta impreza będzie z otwarciem naszego ogródka, więc będzie się działo. Do zobaczenia już w sobotę. Pozdro! Światło wpada do domu, rolety cicho unoszą się w górę, a dzień zaczyna się po twojej stronie. W Realu Okna wybierzesz okna, drzwi, rolety i bramy spośród wielu producentów. Zapewniamy pomiar u klienta i fachowe doradztwo. Realu Okna, ulica Mariańska 2A w Raciborzu, na parkingu przy Nerce. Realu Okna. Otwieramy dom na więcej. You ain't got no soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I've been really happy you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me and when I'm synonym. So if I ever win again, it's nobody did the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me. It was never about the fame to me. They needed the best, so they came to me. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them who bring the vibe, say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang, ooh, yeah, that's me. Who make the party feel alive, tell them, yeah, that's me. My girl's so proud of your boy when they ask, is that your man? Yeah, that's me. And if I'm taking a shot, I don't miss. Who knew I would be at the top like this? And no one made my goals for me. But I'm exactly who I'm supposed to be. Cause it's the path that God chose for me. So even if some doors close for me, I still won't let y'all close to me. So please step back where you're supposed to be. Put the game all on hold for me. And sit back, watch me roast the beat. It's in my genes, I'm better than them. And I know my flow too sick, I got the medicine. I'm way at the top, who could take my place? I went too hard, can't feel my face. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them who bring the vibe, say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang, ooh, yeah, that's me. Who make the party feel alive, tell them, yeah, that's me. Whoa. Yeah, ooh, yeah, that's me. Who that chillin' at the top, tell them, yeah, that's me. Yeah, yeah, tell them, yeah, that's me. Yeah, I'm chillin' at the top, ooh, yeah, that's me.
as the competition. But if you go against me, you the opposition. But if you wanna test to look like you can close the distance, I'ma give it A forever since you're so persistent. With you, I'm just practicing, cause I'm back to back, let's get back to winning. As a matter of fact, I'm not that forgiving, cause you did this to yourself, that's a bad decision. I don't see no one in front of me, you is a ghost, you ain't got a soul. Whoa, always say that they gon' come for me, knowing they won't, they doing the most. Whoa, chasing my, gotta get already, not selling my, you on the, y'all moving, ready to, whoa. I'm the main event, ain't no back before, let's get it. Heartless energy, yeah, better get lost, won't get with it. Ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of me. You can try to prove me wrong and try to give respect, but who we looking for if there was no one left? Ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of me. This my game won't stop, no, I can't fit in your box, whoa. Left them all in shock, froze, set the scene, no plot, hoes, whoa. Please don't blame me, cause when I let the beat sound, you think I'm crazy. But none of you critics gon' faze me, so when I talk like this, don't blame me, I know I'm bad with it, go against a goat, that's bad business. All of y'all are jokes so sad with it, to me, just a ghost, don't get mad with me. Just, it's a my, gotta get, already, not selling my, you on the, y'all moving, ready to, whoa. I'm the main event, ain't no back before, let's get it. Przyszedł ten moment, by rozpocząć emocje. Dziś, 23 maja, w samym sercu Raciborza z hali Rafako Racibórz. Witam raz jeszcze i już za moment rozpoczynamy emocje podczas najpierw karty Walcz i Pomagaj 16. A ja już wybiegnę trochę dalej w przyszłość. MMA Attack 7, 25 września, Arena Będzin. Tam będą prawdziwe, sportowe, freakfightowe, dymogenne emocje. Już teraz zapiszcie sobie tą datę w kalendarzu. Adres również, hala w Będzinie, Arena Będzin. Tam 25 września kolejna edycja MMA Attack. MMA Attack 7, do zobaczenia w Będzinie. A my jesteśmy w hali Rafako Racibórz. Przed nami pierwszy pojedynek w limicie wagowym do 55 kg. Formuła boks. Jako pierwszego z narożnika niebieskiego zapraszam reprezentanta klubu Fighting Club Ostrawa. Przywitajcie przed wami Zdenek Gazik. I'm so hard headed at first. My grandma didn't even believe in me. I kept going though. All I can say is I told you. Jury at the bank down the vault. You should have never doubted me. I'ma work to my last breath. I'ma hustle to my last breath. Yeah, yeah. Yeah, you should've never doubted me. The pain and the struggle followed me. My daddy never that bothered me. And these cold streets made a man of me. Knew a time it'll come, they doubt me. Had to keep them OGs around me. Keep a young homie grounded. You never know where your motivation to come from. We do the most with these bras and pop shundun. They try to push you aside, you gotta fight some. I had a line on the thigh and then we buy guns. I want that number one spot, I'm like icon. I got that beast in my eyes, I'm like Tyson. With my heart and my drive, I know I'm righteous. Keep some ice on me, rocky like pepper. Once you win, you gon' want more. Set a tree and need an encore. I was down on my last when I found myself. Zdenek Gazik melduje się już w klatce Walcz i Pomagaj, a jego rywalem będzie w narożniku czerwonym z klubu Łamator Racibórz. Przywitajcie przed wami Olaf Jabłonka! I sięgnę po klucz. Więcej już nikt nie powie mi, że nie mogę wyjść i otworzę drzwi. Jak urosnę do was, przez pasy sam wezmę za rękę, tam nie znajdą nas. I na
Rozpoczynamy galę Silesian MMA 26 VIP 16. Pierwszy pojedynek, reprezentant Czech Zdenek Gazik podejmie Olafa Jabłonkę. Ta walka zakontraktowana jest w limicie 53 do 55 kg. Wiek jest podobny i wzrost również identyczny. Tak, obaj panowie bardzo młodzi, Zdenek Gazik 16-latek, Olaf Jabłonka 17-latek. Panowie zawalczą w formule bokserskiej. Międzynarodowy pojedynek rozpoczyna dzisiejszą galę VIP 16 i Silesian MMA 26 w Raciborzu. Walka jest w dużych rękawicach, ale wydaje mi się, że tutaj nie będzie kalkulacji i panowie świetnie otworzą nam ten event. Mirosław Jaworski rozjemcą tego pojedynku, w narożniku niebieskim Czech, w narożniku czerwonym Polak. Zdenek Gazik kontra Olaf Jabłonka. Dziś naprawdę wspaniała atmosfera w Raciborzu, trybuny wypełnione do pełna, wszystkie bilety zostały sprzedane, także naprawdę atmosfera gorąca Świetna jest. od samego początku. Olaf ma ogromną rzeszę tej kibiców na hali. A Zdenek Gazik również, ponieważ tutaj Ostrawa, Czechy są Ale bardzo Olaf blisko ma Raciborza. zdecydowanie więcej. Będziemy ich bardzo dobrze słyszeć. I zaraz rozpoczynamy. Pierwszy bój. Boks, duże rękawice. 54 kg. I wystartowaliśmy. Runda numer 1. Zdenek niebieskie spodenki. Lewy na lewy. Szukają ciosów prostych panowie na razie. A Jabłonka tutaj widać chce zacząć na korpus i właśnie próbował wystrzelić od razu takim lewym sierpowym na górę. Teraz trafił takim lewym sierpowym. Ale dobrze teraz Zdenek Gazik skontrował tym lewym prostym. Cały czas ten lewy prosty i jest prawa. Prawa ręka weszła teraz u Gazika. Tak, Zdenek Gazik jak na razie celniejszy w tych wymianach. Też ma dłuższy zasięg ramion. To też mu na pewno Lepsze bardzo gabaryty. pomaga w tej walce. Szuka dołów Olaf Jabłonka, ale na razie nie dochodzi do celu. No, bardzo ładny tutaj timing w wykonaniu Jabłonki. Fajny taki nieszablonowy styl. Obniża pozycję, a później wystrzela lewą bądź prawą rękę. A Zdenek Gazik cały czas tym lewym prostym Ale punktuje. też ma problem Olaf z tymi długimi rękoma. Nie czuje jeszcze dystansu, chociaż teraz trafił na korpus. Właśnie tutaj tym kluczem u Olafa Jabłonki mogą być te ataki na korpus. Kiedy tym rozpocznie, będzie szansa, aby zbliżyć się do rywala i otworzyć na górę jakimś ciosem. Minuta do końca pierwszej odsłony. Cały czas z kontry, cały czas Zdenek Gazik. Piękny lewy w wykonaniu Jabłonki i idzie do przodu. Zdenek Gazik na wsteczny. Musi skracać skrupulatnie ten dystans Olaf. A jak na razie ma leciutkie problemy z tym, chociaż teraz taki cios na gardę bardziej. No ale Świetna, pięknym świetna, sierpem wystrzelił Zdenek Gazik. Świetna kontra jego rywala. I poluje na takie lewe sierpowe jego rywal. Jest taki lewy, ale Ostatnie 20 sekund. Kto zaznaczy tą odsłonę na swoją korzyść. ja w sędziego nie zamierzam się bawić. Niech oceniają to profesjonaliści, ale na razie bardzo wyrównana ta pierwsza runda. Ale Mawra teraz przestrzelił mocny prawy sierp, że to Zdenek Gazik ulokował więcej celnych uderzeń na twarzy swojego rywala. Ładny unik wykonania Olafa Jabłonki na koniec tej pierwszej rundy. Tu naprawdę jest sportowa atmosfera w klatce, jak i również na trybunach. Racibórz po raz pierwszy gości właśnie w swoich tutaj, można powiedzieć, gościnnych progach galę sportów walki. A dzisiaj mamy naprawdę 5 walk w boksie, 1 walka w K1 i 9 walk w mieszanych sztukach walki. Krótka przerwa i zaraz powrócimy, ale ta pierwsza runda podobała się kibicom. Podobała się zresztą również nam. Tu mamy powtórki, gdzie panowie badali się ciosami prostymi. Tu i ówdzie szukali ciosów na korpus. Taka typowa akcja Olafa Jabłonki, proszę zauważyć, on obniża pozycję, a później wystrzela lewym bądź prawym sierpowym, tylko na razie problem jest taki, że nie potrafi się wstrzelić w ten dystans. Ale tu już być na- może jak trafi, to jakieś liczenie, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ale widzę, że tutaj narożniki naprawdę bardzo dobrze popracowały ze swoimi zawodnikami i możemy spodziewać się drugiej, równie dobrej, a może nawet lepszej rundy niż ta pierwsza. Tak, panowie mają po 16 i po 17 lat, ale proszę zauważyć i zobaczyć, tutaj nie ma stresu, nie są spięci, przynajmniej tak mi się wydaje i toczą na razie pojedynek w dobrych warunkach.
Jest coś wspaniałego, że właśnie Dawid Kurtysiak daje taką możliwość wystąpienia na galach profesjonalnych, jakimi są Silesian czy VIP, właśnie takim młodym adeptom sportu walki, jak dzisiaj Zdenek Gazik i Olaf Jabłonka. Wracamy i znowu Zdenek Gazik z kontry. Olaf Jabłonka cały czas presuje swojego przeciwnika. I znowu ta lewa ręka. Znowu próbuje obniżyć pozycję, ale teraz jego rywal odpowiedział. Bardzo ładny taki sierp na sidestepie w wykonaniu Gazika i Gazik teraz Tempo przechodzi teraz, do tak jest. Zdenek Gazik ataku i szuka. Olaf Jabłonka w opałach. Szuka być może jakiegoś liczenia w tej drugiej odsłonie. Ciosy proste, korzysta jeszcze podbródek z tego dystansu, z tych długich rąk. Dobrze Olaf Jabłonka ścisnął tą gardę i ten cios nie doszedł do broda, a zatrzymał się na łokciu. Zmienił trochę taktykę nam tutaj reprezentant Czech. Teraz on momentami presuje. Być może narożnik mu podpowiedział, ale teraz dobrze Olaf Jabłonka. Zapresował, jednak mamy clinch. Sędzia Mirosław Jaworski rozdziela. No i Zauważyłem, że Olaf Jabłonka strasznie obniża głowę i wtedy Zdenek może ulokować cios podbródkowy. ale bardzo ładny unik w wykonaniu Jabłonki. Tylko zabrakło tam właśnie tej kontry, tych kontrujących ciosów. 45 sekund zakończenia rundy numer 2. Cały czas na wstecznym. Teraz podbródkowy właśnie, o którym wspominałem. Zdenek Gazik teraz ulokował ten podbródkowy. No właśnie to jest to, co mówiłeś ty, Kuba. Jest zbyt nisko osadzona głowa Olafa i Zdenek Gazik to już właśnie zauważył. No i Przestrzelił teraz Olaf Jabłonka. ale trafił za to sierpem Zdenek Gazik. No Olaf właśnie poluje na takie overhandy, ale one nie wchodzą, chociaż teraz prawy. W końcu trafiony. No i trybuny tutaj ożyły po tym ciosie. Końcóweczka. Olaf Jabłonka próbuje presować, ale wydaje się już coraz bardziej zmęczony. Jeszcze 5 sekund do końca drugiej rundy. Zaczyna odczuwać trud tego pojedynku. Koniec drugiej rundy, naprawdę bardzo dobra walka i przed nami jeszcze kolejna trzecia runda. No i zobaczymy, kto w tej trzeciej rundzie pójdzie bardziej do przodu. Tutaj znowu Zdenek Gazik w tej rundzie wystartował, tak jak w tamtej, stroną taką ofensywną. Zamienili się panowie. Tak. Był Olaf Zdenek Jabłonka. Gazik wydaje się, że zachował więcej sił, tak mi się przynajmniej wydaje w tym momencie. Olaf wygląda na bardziej zmęczonego, tu mamy powtórki. Tu ta akcja, gdzie Zdenek Gazik podkręcił tempo, ulokował mocne uderzenia. Mieliśmy pokazane najlepsze akcje właśnie z tej drugiej rundy, a teraz narożniki jeszcze pracują, aby coś poprawić w arsenale swoich zawodników. Zawodnicy są gotowi i zaraz startujemy z rundą numer 3. Przypominamy, Zdenek Gazik, Olaf Jabłonka. Boks 54 kg. Runda numer 3. Olaf zajął środek klatki. Trafił lewym sierpowym w końcu. Ale nic sobie z tego nie zrobił Zdenek Gazik. No i znowu tutaj takim próbował sierpem rozpocząć akcję Czech. Ładnie Wydaje się, że właśnie reprezentant Czech rozczytał tutaj Olafa i doskonale wie, co będzie robić. Proszę zauważyć, Olaf obniża pozycję i zaraz poluje na podbródkowy. Olaf Jabłonka jedyne co robi, chodzi cały czas w linii prostej, a Zdenek Gazik potrafi zmieniać te kąty podczas walki. Uderza na Teraz sidestepie. zamknięty właśnie na klatce nam Czech i będzie zrywał clinch. Wracamy do tego pojedynku. Przestrzelił teraz lewy sierpowy Olaf. Ładny cios na korpus i drugi w wykonaniu Gazika. Ale zauważ, jak Zdenek Gazik świetnie pracuje gardą. Nawet jak te ciosy Olafa dochodzą, to są świetnie zbite. To jest racja, Kuba. No, Olaf tu widać, że Jeszcze troszeczkę taki lewy, króciutki sierpowy. z sekundy na sekundę, z minuty na minutę Olaf coraz bardziej zaczyna odstawać tym poziomem umiejętności. A widzimy tutaj Zdenek Gazik trafia w korpus, chociaż sędzia powiedział, że był przytrzymywany. Olaf nie przepisowo przy tych ciosach. Wydaje się Olaf czytelny, bo on głównie poluje na te lewe sierpy bądź prawe. No i Zdenek właśnie doskonale wie, co będzie robić jego rywal. Ostatnie 20 sekund.
walki otwarcia Silesian MMA 26 VIP 16. Bardzo dobrego pojedynku, naprawdę. No 15 sekund jeszcze. Zobaczymy, który z panów będzie chciał podkręcić. I Olaf rusza do przodu, ale znowu ta głowa obniżona na dół. No i zostaje skontrowany przez Zdenka Gazika. Ale teraz ładnie wystrzeli tym prawym. Jabłonka. No i koniec. Panowie przybijają sobie piąteczkę, a my oczekujemy na werdykt tego pojedynku. Kuba, jak podobała ci się walka otwarcia? Bardzo dobra, techniczna. Panowie mimo młodego wieku pokazali duży charakter, duże też umiejętności i zapraszamy chyba teraz na pay-per-view. Tak, zapraszamy już teraz do wykupu dostępu pay-per-view do tej gali na stronie silesianmma.pay-per-view-stream.pl. Zaraz właśnie po ogłoszeniu wyniku z tego kanału otwartego będziemy schodzić i transmisja będzie już dostępna tylko w pay-per-view. A tu mamy pokazane najlepsze akcje z trzeciej rundy tej walki. Właśnie tutaj szukał Zdenek Gazik podwrótkowych, które raz wchodziły zarazem. Wydaje mi się, że Zdenek Gazik po prostu wypunktował swojego rywala. Zobaczymy, jak to sędziowie widzieli. I już przenosimy się do oktagonu. Zdenek Gazik, Fighting Club Ostrawa oraz Olaf Jabłonka Łamator Racibórz. Po 3 emocjonujących rundach większościową decyzją sędziów starcie to zwycięża z narożnika niebieskiego Zdenek Gazik. Sponsorem walki jest klub Łamator. Zapraszamy do klatki Tomasza Jabłonka. Jury at the back down the bar. You should have never doubted me. I'ma work to my last breath. I'ma hustle to my last breath. Yeah, yeah. Yeah, you should have never doubted me. The pain and the struggle followed me. My daddy never that bothered me. And these cold streets made a man of me. Knew a time it'll come, they doubt me. Had to keep them OGs around me. Keep a young homie grounded. You never know where your Ze mną zwycięski Zdenek Gazik. Dobrze smakuje. Pierwsza walka dzisiejszej gali. Cenne, ważne zwycięstwo dla Ciebie. Jakie ważne ta wygra pro tebe? Velká, nečekal jsem to. Děkuju moc. Duże dla niego, bo pierwsza taka większa walka, więc zadowolony. My też jesteśmy zadowoleni. Gratulacje zwycięski Zdenek Gazik. Party po gali Silesia MMA. Połączona ta impreza będzie z otwarciem naszego ogródka, więc będzie się działo. Do zobaczenia już w sobotę. Pozdro. Szanowni Państwo, przed nami pojedynek numer 2. Zostajemy w pięściarskiej formule. Tym razem idziemy troszkę do góry z limitem wagowym 77 kg. Jako pierwszego z narożnika niebieskiego zapraszam przedstawiciela klubu Kangur Gym. Przywitajcie przed Wami Kacper Jajczyk. Saszety, hajsy, koperty. 2 razy przeliczam, bo tu chamy, podstępy, stresy, podniety. Żeby to przepalić, to nie starczy bublety. Jest robota, no to robię to od kopa. Idę za ciosem i My już serdecznie żegnamy wszystkich na otwartej transmisji na kanałach Silesian MMA i VIP i zapraszamy
do dalszego oglądania gali w systemie pay-per-view, a tą galę możecie oglądać pod tym linkiem silesianmma.payperview/stream.pl. 14 emocjonujących pojedynków jeszcze przed nami.